Helo pawb, fy enw i yw Amazing Alex a mae yn nos rwan a dwi hefo half a heart a jyst pigo hwnna i fyny. Iawn, mae o'n mynd i fod yn dydd, so ie. Nath fi mynd i gwneud person, ond nath o yn y fideo olaf nath fi trio gwneud y gwyneb, ond nath fi ddim hefo amser, so dwi'n mynd i gwneud o rwan. Roed fyna, fyna. Sy'n na i gwneud yr dau, beth ti'n galw nhw, llygad. So, dwi eisiau pethau i gwneud y llygad. So, na i gael hwn. Wedyn roed gap. Wedyn hwn. Wedyn dwi wedi gwneud o. Rwan hwn. Na, ddim eisiau hwn. So, na i jyst mynd yn fyna. Wedyn gwneud y gwyneb. Hwna. Wedyn na i ddim gwneud o fel hwnna. Ia, hwnna. Lle mae? Na, ia, hwnna. Wedyn nath fi ddim gwneud o yn gywir. Nath fi just delete fo. Bydd hwnna yn dipyn bach yn dumb. Wedyn roed hwn. Wedyn dwi wedi gwneud o. Wedyn lawr. Symbol, wedyn lle ymlaen o fyna. O, nath fi gwneud o anghywir. Na i jyst... Ia, o na, o hwn ddim yn mynd yn da. Wedyn hwnna. Eisiau hwn. Hwn. Wedyn dwi eisiau hwn. So dwi wedi gwneud o. Dwi'n licio hwn. Ie, dwi wedi gwneud fy friend. Mae eisiau ei hat o. Nath fi gwneud o. Mae efo hat rwan. Helo. Ie. O, na i jyst gwneud dau trapdoor rwan. Ydw i hefo wood? Na, dwi ddim gallu gwneud trapdoor. Na. Na i jyst roi tiny fanna. Dwi eisiau gwneud hwn. Hwnna, wedyn gael sword, wedyn roed fanna. Redeg. Hwn. Ia, wedyn dwi jyst efo half heart. So na i redeg. Na. Dim rwy'n fyna. Na i jyst dropio coeden i lawr. Lle mae sheep? Be
Otin calon eto. Dafad, ia, dafad. Lle mae dafad? Dafad. Dwi'n gallu gweld dafad. Na, chicken fanna. Na I gael, na dwi eisiau pickaxe fi. Na I mynd meinio. Ia. Wedyn, torri hwn. Wedyn gweithio. Na I jyst rhoi bloc fanna. Ia, dwi'n gwneud o rwan. Ia, dwi'n gwneud o. Na. Dwi'n gwneud o rwan. Dwi'n sefyll arno fo. Dwi ddim licio hwn fanna. Yn mynd yn main. Wedyn yno. A headboard dim. Na, jyst mynd meinio. Rwy'n hwn fanna. Fanna. Wedyn. Fel hwn. Gael fy sword allan. Wedyn. Mynd I meinio. Ia, wedyn. Good. Dwi efo lot rwan. Dim lot, ond ia, dwi efo. Ia. Lot. Dwi ddim gwybod beth ddweud. Rwan. Meinio hwn. Hwn mynd I mynd I fod yn main fi. Na I jyst wneud hwn. Mynd allan o fama. Gael fy sword. Ia, dwi efo 34 rwan. Mynd I tyfu. Na. Craftio. Dwi efo waith. Dim hefo'r peth iawn. Oes 'na zombi? Just meinio hwn.
gwneud Minecraft. Nath fi ddweud hwn i chi. Dwi ddim meddwl. Dwi wedi anghofio barod. Ond dwi ddweud nath Notch gwneud Minecraft am mae'n awesome gwrdd nath gwneud o. Mae hwn yn gêm da. Dwi wedi ffeindio iron. Yes. Ffeindio a lot o fo. Rhoi torch yn fanna. Ffeindio hwn. Da. Dwi hefo wyth. Yn da. Heini mewn. Na dwi jyst eisiau. Fanna. Ie. Aros. Ie. Mae'n mynd mainio. Na I gael pickaxe newydd. Dwi ddim efo sticks, dwi eisiau wood I gwneud nhw. Da. 5 yn barod. And dwi efo achievement. Eisiau 8. Yeah. Mynd I lawr I fanna. Rwan dwi heb 8 iron. Hwna'n da. Ie. Dwi'n cofio first night dwi wedi gael ar Minecraft. Oedd o'n fun. Ie. Wel, oedd fy met yn chwarae fo. A wedyn nath fi gael yn scared o zombies a pethau. Oedd fi, be di hwnna? Wedyn mae'n dweud, zombie. Dwi oedd hi, oedd o doniol. Dwi ddim gallu gwneud hwnna. Eisiau wood. Ond mae hwnna allan yn fanna. Rhywle. Na I just agor hwn. Ie, mae lawr I fanna. Roedd o'n fanna. Mae hwn yn da. Fanna rwan. Dwi wedi dau o. Sut?
Ti gwybod. Dwi'n mynd I marw. Oh, waw. Nath fi marw. Sut? Fi anghofio bod ti'n colli hearts pan ti'n jumpio o fan. Sut dwi'n mynd gael adra I fy tŷ? O, hwnna ddim yn dda. Na, ddim yn dda. Na. Dwi just yn dweud na, mae hwn ddim yn dda. Dwi'n mynd I marw. Dwi'n gwybod. Dwi'n mynd I marw. Dwi'n mynd I marw. Eto. Yes. Got to find your desert. I just jumpio. Bod yn fyma. Iawn. Na I gadael o fyma. Na I ddim. Dwi eisiau mynd adre. Dwi eisiau mynd adre. Iawn. O, mae'n skeleton fyna. Dwi ddim licio nhw. Na, mae'n neis. Na. Dwi'n gael y cornwyd I mewn i'r gwel. Dwi'n dweud y beach o fo. Na, dwi ddim. Gwybod dwi'n mynd I ddim. Beach o fo. Na. Not food. The beach o fo. Yes. Fi gwneud. Na. No. Na, mae hwn. Na, just marw. Dwi'n mynd I marw. Na, edrych faint o bows ma' 'na I mewn I fi. Wow, that's hilarious. Na. Sut ma' hwnna'n digwydd? Na. Na, dwi'n mynd I marw. Ia, dwi'n mynd I marw. Sut ma' hwnna'n... Na. Dwi'n rhedeg. 2 Enderman. Sut? Na. 2 Enderman eto. Ia, dwi'n mynd I marw. Ta-ta pawb. Dwi ddim. Lle mae ty fi? Na, dwi ddim gallu rhedeg. Dwi gallu. Dwi'n meddwl oedd fi ddim achos oedd hunger fi yn mynd I lawr. Ond ffiw. O, dwi ddim gallu rhedeg. Ddim yn dda. Na. Dwi'n mynd I marw. Ia, dwi'n wedi marw. Na I just gadael o fama. Ta-ta pawb. Gweld ti yn y fideo nesaf.